Na final di dia, esun ku ta bai paga pa e mal maneho ta pueblo. Na final di dia, esun ku ta paga pa tur e desishonnan ku nan ta tuma, e tairanan, etc., ta pueblo. Anto, den e proseso, bo mester hasi algun pregunta. Bo ta kere Serlimar no por sende un boton òf paga un boton di incinerator? Asina difísil ta? Òf e shredmentu di e tairanan, e tratamentu di tairanan? Bo ta kere ku Serlimar por pone un par di hende traha riba e kos ei? Asina difísil ta? Rocket science e kosnan aki ta? Ke men e ta tempu pa nos lanta fo'i soño i nos wak kiko ta pasando. Mi tambe keda persistí ku esaki ta e nifikashon real di Scooby-Doo i no laga gobièrnu bai despistá bo komo si fuera ku tin kualke otro nifikashon. Esaki ta e nifikashon. Mi ta trese na un manera kómiko, mi ta trese na un manera, mi no ta papiando di sweetie kel ku kos nei. Pasobra esei tambe nos a wak den nos polítika. Ke men, bo tin un hipokresia di marka mayor, bo ta yama ami bully. Pasobra mi ta usa un komparashon ku un komikita, ku tin miedu di spiritu, siendo ku nos tur sa ku e nifikashon di spiritu ta den nos polítika, e korupshon ku tin, anto ku ningun hende no ke wak, anto di un minister di integridat, di un partido ku a primintí di ta otro, anto ku na final di dia ta mas gel ku gel na mes.